Halo guys, welcome back to my channel. Jadi di video aku kali ini aku bakalan ngeliatin Squishy Homemade Collection aku ya guys. So ya, kalau aku penasaran, stay tune terus ya. Tapi sebelum lanjut, aku minta ke kalian jangan lupa di klik like, comment, share, dan subscribe. So sebelum kita mulai, let's go on watching. Oh iya guys, maaf ya kalau Squishy Homemade aku belum dikit, soalnya aku baru ngeliat gitu. Soalnya yang dulu tuh aku udah pernah bikin tapi udah mau jual gitu, soalnya kayak perlu uang gitu. Sekarang udah mau jual. Dan maaf ya kalau ada jelek, soalnya aku bikin gitu. Langsung aja dari yang ini. Aku punya ini yang udah aku kasih packaging gitu. Ini hujan guys, dan dingin banget, sampai-sampai aku pakai selimut tuh kan. Malah cerita ini enggak slow guys, cuman soft. Itu udah pernah aku jual, tapi aku beli lagi sama temen aku guys. Next ada ini. Ini juga enggak slow guys, cuman soft aja. Next ada ini, maaf ya slow banget, soalnya aku pakai lighting center gitu, jadi slow banget. Nah guys, ini dia. Ini yang udah aku matiin lighting centernya. Ini slow banget. Ini tuh kayak rainbow cake by Shawa gitu, tapi yang mininya. Nah lightingnya udah aku nyalain. Ini tuh super slow banget, terus soft. Sorry ya, ini nggak aku keluarin dari packaging ya guys. Next, aku punya rainbow cake lagi, tapi yang lebih mini. Ini yang tadi ya. Yang tadi ini yang sekarang. Tuh aku punya dua guys. Yang kecil banget. Itu lebih kecil guys. Tuh. Maaf ya tangan aku tuh kayak ada sinar, soalnya itu lighting center gitu guys. Next, aku punya squishy pill gitu. Itu warnanya putih sama merah, merah putih gitu. Next, aku punya rainbow mini cake. Maaf ya, baterai aku tuh kayak sekarat gitu. Tuh, aku matiin lighting dulu. Nah, sekarang udah aku matiin lightingnya. Ini rainbow. Kalau dinyalain lightingnya tuh kayak nggak kelihatan gitu warnanya. Nih, guys. Ini tuh aku gunain lightingnya standar aja deh, gak usah terlalu cerah kayak tadi. Ini super soft and slow. Next, aku punya dua squishy ini. Sekarang mau nyalain lighting. Nah, sekarang cerah kan. Ini yang watermelon, pizza watermelon. Ini super soft banget, aku bingung. Ini super soft, aku suka banget. Dan ini ada yang pizza aja biasa tuh, kan? Nih. Next, aku punya mini strawberry cake. Lebih baik nyalain aja deh. Tuh. Next, aku punya purple emoticon. Ini super slow juga, guys. Tuh kan. Next, aku punya squishy mini cake roll real Kuma. Ini mini banget, sejari aja. Tuh kan. Sama yang cake roll udah dipotong gitu. Itu super slow kalau lihat di sini. Gak slow lagi guys, tadi slow banget. Next, aku punya dua squishy ini, entah apa namanya. Ini mini juga, kayak ukuran tadi aja. Ini yang purple. Bentar aku matiin lighting. Tuh. Ini purple sama ini red gitu, merah. Next, yang terakhir aku punya mini tosh. Ini
gak slow sama sekali. Ini slow sih sedikit, tapi nggak terlalu slow, tapi soft banget. Yang terakhir ya guys, ini tuh udah habis. So thank you buat kalian yang udah nonton. Jangan lupa diklik like, comment, share, dan juga subscribe. So thank you for watching, bye bye, sampai jumpa di video aku selanjutnya. Dadah. Tunggu dulu guys, ada info penting guys. Thank you banget ya guys buat 60 subscribernya. Thank you buat kalian udah subscribe aku dari subscriber aku 0 sampai subscriber aku udah 60. Thank you banget, I love you kalian semua. Dan info terpentingnya itu di 150 subscriber aku bakalan ngadain giveaway squishy guys. Jadi jangan lupa di share ke teman-teman kalian ya guys. So thank you for watching, bye bye, sampai jumpa di video aku selanjutnya. Dadah.